Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngana ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman. Pagmasusyan taya ngeni ing kapiestan nang San Lucas, ne pu. E metung kareng ebanghelista. Ay, ita pu, i San Lucas. Ita pung keng gulut na baka ya, nya balu tayang balu. Sinulat ne ing Ebanghelyu at sinulat ne naman ing dapat da ring apostol, ne pu. Nya ing keraklan karing balu tamu kanyang mibait ing Santa Iglesia, Paulina. Sana ing kayang Ebanghelyu yang kekatang basan at biayan, ne pu. Karing sablang penandit, kinawani tamu king mayap a balita, manyawad tang kapatawaran king Ginu. Ginu, ika ing mamili karing nasa mung mipasyag king kekang mayap a balita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing sinabing ing palutan dakal, dapot ding magobra ditak la mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing mamantabe karing kekang talasuyu at babiasikanan karela, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. At king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupayang tutu, Ginu, Anak a bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pinili me i Lucas a ebanghelista ban ibulalag kapamilatan ning pamanaral at pamanyulat ing misteryo ning kekang lugud karing pakakalulu. Pisan metungan mu sana king pusu at espiritu ring sablang liligaya king lagyu mu, at paintulut mung ding sablang bansa apakiabutan dang akit ing kekang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat Pablo kang Timoteo. Pagkapilitan mu sanang makapagbalik agad keni kanaku. Likwan na kung Demas, uling apalsinta ne iting yatu. Atyu ngeni karing Tesalonica, i Crescenta minta ya Galacia, i Tito naman king Dalmacia. I Lucas ya mung kayabe ku ngeni. Panintunan me i Marcos at tuki me keni. Uling maragul ing malyari nang asaup kanaku. Pepapuntang ke Efeso i Tiquico, potang munta ka keni, pakidala me ing balabal a likuan ku kang Carpo karing Troas. Pakidala mu la naman ding libru ku, lalu na detang megawa king balat. Maragul ing kasiran a depat na kanakung Alejandro, ing platerung tangsu. Ing Dios ya nang balang mablas agpang king depat na. Mingat ka keya, uling titula nang ustu ing kekatang pamanaral. Alang sinaup kanaku king minuna kung pamakiarap king usgadu. Likuan da ku ring sabla. Patawaran no sana ning Dios. Dapot, inantabayanan na ku ning Ginu, at dininan sikanan, ban apasiag ku ing amanu na ning Dios karing paganu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu, ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya kekang pamag-ari. Ulitan taya pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu. At ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Pakibat pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Ipakilala do ring sabla ding mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan pa man. Pakibat pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang katutuan mamaus keya. Pakibat pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pamag-ari. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pinili ra kong ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu memili yang 72 lalaki at tinubud nong tidwa-tidwa, ban munta nung mumuna kaya king sablang lugal a puntalan na. Sinabi na karela, ing palutan dakal, dapot ding magobra, ditak la mu. Panalangin yu king makibandi king palutan, king paralan yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing kayang pupul. Lumakad kayu, aku tutubud da kayu antimong tupa, busal ding asung gubat. E ko magdalang pitaka o suput magpalimus o sapatus, at e ko tuknang-tuknang kabang dalan. Kapilan man lungub kayu king metung a bale, sabian yu pamu, "Kapayapan king bale iti." Nung ing makatuknang karin payapa ya, manatili kaya ing kapayapan. Nung ali ne man, ibawi yu ing binye yung kagalangan kaya. Manatili ko king bale tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang yampang da kekayu. Uling ing magobra, sukat yang mibayaranan. E ko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayu king isanu mang balen at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin at sabian yu karela, "Ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu. Kapiesta nang San Lucas, ing metung kareng ebanghelista. Balu ye pu siguru ing istorya nang Magellan, ne pu. Nung makananu yang mipunta keti Pilipinas. Itang dinayag la, magumpisa keng Espanya, dinurut la king South America, at karin mipate-pate la, kinawa ning metung a barku, minuli yang pasibayu Espanya. Detang aliwa, belaus ding karelang pamaglakbe, ne pu. At kaybat, keni, mipate lang Lapu-Lapu, mete i Magellan, minuli la reng abe na. Makananu tang balu ita? Pauli na pu ning kayang tagakwentu, i Antonio Pigafetta. Nung aliwa kang Antonio Pigafetta, ala tang balu tungkul kang Magellan. At nung makananu yang meging parti ning kasalesayan ing pangadiskubre ning Pilipinas, ne pu. Ala tang balu. Pero pauli nang Pigafetta, balu tamu ing resa-resa. Palage ku pu, makanyan mu naman ing obra nang San Lucas, ne pu. E mu king bie nang Jesus, nune pa man king pamaglakbe nang San Pablo. Dakal ta balu king bie nang San Pablo, king kayang pamaglakbe karing mialiwang lugal, pauli nang San Lucas. Uling kayabe neng maglakbe i San Pablo. Balu tamu nung makananu megumpisa ing karelang pamaglakbe, nung makananu yang mipasyag ing mayap a balita karing pagano, at makananung linabung neng linabung ing Kristianismu pauli ra. At yan, pauli nang San Lucas. Balu yu pu, importante la pu reng talasulat, ne pu, deng tagakwentu. Keni pu Betis, balamu dakal ta balu tungkul keng pisamban. Ne pu, ita pung kasalesayan na. Pero balamu, ditak mu itang balu tamu tungkul nung makananu yang megambul at sinulung ing kasalpantayanan da ring tau keti Betis. At nanu ing kulang, ita pung magkwentu, itang susulat. Nya pin, nung atin kong kagiwan sumulat, siguru pu metung yang amun kekayu ita, sumulat kayu. Para kang San Lucas, dakal lang importanteng buri nang ipayabut king kayang mensahe. Pero mamili ku mu pung atlu, ne pu. Deng isipan kung importante para kaya. Munang-muna, pekatimid nang San Lucas ing lingap ning Dios karing pakakalulu. Para kaya pu, deng pakakalulu, ilang visa tamu papunta banua. Nung ala tang kalugud-lugud o amor karing pakakalulu, kapilan man e ta lungub banua. E wari, ing Ginu tang Jesucristo, kaumpisan ning kayang public ministry, biklat ne ing libru nang Isaias at sinabi na karin, "Melan ya ku bang kanita ipayabut ya ing mayap a balita karing pakakalulu." Ninung dininan nang pansin San Lucas king kayang ebanghelyu? Deng babai, deng anak, deng pakakalulu, at ding ausan dang makasalanan, ne pu. deng talapanyingil buis at leprosuan. Dinatang ya bang kanita dinan nong kasngawan deni. Para kaya pu, datang ing panahun, mibaligtad ngan ing kegana-gana, ne pu. Sabi nang ning Birhen Maria king kayang Magnificat, pepatipan no ring mayupaya at likluk no ring mababalug. Pepakabsian no ring danupan at pepaulian nong alang darala ding mabandi. Keta pung istorya ning talapanyingil buis at ning Pariseo, ing tune manalangin aliwa ing Pariseo, nune itang talapanyingil buis. Ing magpalimus a Lazaro, yang minta banua, itang makwalda yang minta impyerno. Ing Samaritano, aliwa ing Hudiu, yang pepakit lunus ketang sugatan king dalan. Nya, mibaligtad ngan ing kegana-gana. Kadua, ing lagu mang pamanatbus, ne pu. Pekatimid nang San Lucas na ing yampang nang kaligtasan ning Dios para karing yang sabla. Nya pin pu ing kayang genealogy, pegumpisa ne kang Adan, ne pu. Pati pa. I Simeon, ngana kang Jesus, ining anak a ini maging sulu da ring sablang pagano. At gewa neng baya ning Samaritano, at gewa neng pialimbawanan ing opisyal a Romano. Makanyan ing kaligtasan a babie na ning Dios. E ya mu kekatamu, karin yang kegana-gana, karin yang sabla. Ing katlu, para kang San Lucas, ing pamanuki kang Kristo metung yang pamaglakbe, ne pu. Ala tang patugut maging disipulo, ala tang patugut maging apostol. Ing buri nang sabian ning disipulo, estudyante. Ing buri nang sabian ning apostol, talaturu. Kapilan man estudyante tamu, at kapilan man talaturu tamu. E ka manatiling estudyante, kailangan kang turu. Pero para maging epektibu kang talaturu, dapat biasa kang mag-aral, e ka tutuknang maging estudyante. Metung ya pung balamu spiral, ne pu. E ka tutuknang king pamaging disipulu mu at king pamaging apostol mu. At sana ketang spiral a ita, susulung ing kekang kasalpantayanan. Dakal ta pu abalu tungkul kang San Lucas, ne pu. At king kekatamung ebanghelyo ngeni, tinubud no ning Ginu tang Jesucristo ding 72. Kayabe ta kareta. Nanu ing pamalita tamu, na ing mayap a balita para karing pakakalulu, ing yampang nang pangayat pamanatbus ning Apung Ginu karing sabla, at ing alang patugut tang pamaging disipulu at apostol. Sana pu, abitasa tamu na sinulat neng San Lucas ing kayang ebanghelyo. Sana naman mayakit king bie tamu ing pigkasakitan nang isulat. San Lucas, panalangin mu kami. Talakad tamu pu para king panalangin ning malda. Ginu, mitubud kang alagad a muna keka karing lugal a puntalan mu. Parati kang kayabe mi, dapot nasa mu pang mitubud alagad mumuna keka, ban misadya king kekang pamagbisita. Inya ngaming manalangin keka, Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing kekang pari, madre, at katekista, aslaganan mu sa king kekang sala, ban ding aliwa, akit da ing aslag ning kekang sulu, kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing sabla mung apostol, maging mamula sanang anting pati-pati, dapot maingat at magaling kesa karing asung gubat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing sablang doktor, siyentifiku, at artista, mayagyag la sanang magsilbi king kekang ligaya, at panimunan da ing ikakayap ding sablang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Para karing sablang pamilya, manatili la sanang tapat king tagimpan ning karelang lugud, ban maging talapatutula king ganap mung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parala kang talapagobra king kekang pupul. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, mipnung ganaka mu sanang tanggapan ding kekaming panalangin. At tukyan mi la sana ring bakas ning kekang Anak, at pasimunga king mipnung kapibabatan. Ya ing mete para kekami, dapot sinubling mebie, ban adala no ring sablang tau king bie alang angga. Nung nu ya mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Sablang kekami, ing sablang kekami, kekating daraun mi. Daun ding anak mu, daun ding anak mu, iti ngan sana tanggapan mu. Ban kekang kayarian, a kayang bikulan, panatad yang kaligtasan. Tinape at alak, bie mi ampon dapat, yang pamilang tapat. Tinape at alak, bie mi ampon dapat, yang pamilang tapat. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ding kalam mung ibat banua, itimawa ro sana ring pusu mi ban makasuyu keka. Mananu na sanang iting sakripisyung daraun mi kaniting kapiestan nang San Lucas, pagkalub no kekami ring bage kekaming ikakayap, at tairan na kami king alang anggang ligaya. Nung nu ya magari Jesus, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tinatag me ing Iglesia mu babo ring apostol, ban talakad yang mipnung tetagan kapilan man, anting tanda ning alang angga mung kabanalan keti king yatu, at anti ing mabie ebanghelyung damdaman ding sablang tau. Kambe ning alang kupas a lugud, daralit mi ing alang patlud mung kapurian. Layun makiabe kami karing sablang koro ding anghel karin banua, king daralit dang tagumpe at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, Kristo mibalik ya king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metu yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Itamung balayan a mituburan, manalangin ta ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Datang kekami Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Niyu ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, papagbanalan na ke sana ning Eukaristiyang tinggap mi king kekang altar, at pasiknangan na kami king kasalpantayanan na ning Ebanghelyo a mipanaral kapamilatan nang San Lucas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume kayu't ipasyag ing mayap a balita ning Ginu. Salamat king Dios.